zbliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym. Panie, pasterze, nie brak mi niczego. Toho czasu Jezus skazał: Ja, pastyr dobry. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає. 22 січня Львівська архідієцезія та Вселенська церква отримали двох нових священників. У митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, уділив свячення презбітерату двом діаконам – Казимиру Бавричу із Нижніх Петрівців та Віктору Циганюку із Чернівців. В урочистості взяли участь численні священники Львівської архідієцезії, богопосвячені особи, родичі та гості нововисвячених отців. Разом із архієпископом М'ячеславом Мокшицьким Євхаристію співслужили єпископ-помічник Едвард Кава, єпископ-емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик, а також ректор Львівської вищої духовної семінарії отець-прилад Петро Бжезький і настоятель базиліки отець-прилад Ян Нікер. А в проповіді архієпископ М'ячеслав Мокшицький сказав наступне: «Так як Бог послав Ісаю до обраного народу, так сьогодні посилає вас, аби ви йшли і ставали знаком Божої правди для людей, до котрих пошле вас спільнота церкви, щоби ви без страху, але із сильною вірою проголошували вчення Спасителя, наполягаючи вчасно і невчасно, підбадьорюючи і за необхідності вказуючи на помилки, пам'ятаючи водночас постійно про те, що Бог прагне спасіння кожної людини і твого спасіння також». Євангельський образ доброго пастиря, який товаришує сьогоднішній урочистості, є зобов'язанням для вас, дорогі діякони, і для нас, висвячених роки тому. Тому пам'ятаємо, що люди хочуть священників, свідомих свого покликання. Після літургії слова розпочалися обряди священницьких свячень. Діякони молилися лежачи хрестом на підлозі храму, а в цей час всі присутні молилися за них літанією до всіх святих. Далі діякони, вкладаючи свої долоні у долоні ординарія, засвідчили свій послух церкві та єпископу. Згідно з традицією, так само як і першу сутанну, літургійний одяг молодим священникам допомагають одягати їхні настоятелі. Після цього архієпископ намастив долоні неопресвітерів посвяченим миром. Чи є і моїм наслідцем, прирека щирі послушенство. Їх Бог, який розпочав в тобі добре діло, сам го доконав.
Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę. Przyjmij dary Ludu Świętego, które mają być ofiarowane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić. Naśladuj to, czego będziesz dokonywać. I prowadź życie zgodne z tajemnicą Krzyża Pańskiego. Pokój z Tobą. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Nastał czas dziękowania. Panie Jezu Chryste, najwyższy i jedyny kapłanie, w ten szczególny i wyjątkowy dzień w naszym życiu dziękujemy Ci za wprowadzenie nas do Twojego świętego kapłaństwa, abyśmy mogli iść do ludzi z Twoimi darami. Dziękujemy za dar życia i za dar powołania. Błagamy Cię, Panie, abyśmy byli nieustannie zanurzeni w Twoim miłosierdziu. Czcigodny księże arcybiskupie, drogi Ojcze, dziękujemy, że dziś włączyłeś nas do prezbiterium Kościoła Lwowskiego. Dziękujemy za zaufanie, którym zostaliśmy obdarzeni, a też jednocześnie prosimy o dalszą ojcowską modlitwę, abyśmy byli gorliwymi i świętymi kapłanami. Dziękujemy Ci, księże arcybiskupie, za Twoje świadectwo wiary, za przykład pasterskiej gorliwości. Niech dobry Bóg Ci błogosławi. Dziękujemy również ekscelencjom, księdzu biskupowi Edwardowi i księdzu biskupowi Marianowi, jak również
nieobecnemu księdzu biskupowi Leonowi za udzielane posługi w trakcie naszej formacji seminaryjnej, za ich obecność w naszym życiu, w naszym powołaniu i za waszą modlitwę w naszych intencjach. Kochani rodzice, z głębi serca dziękujemy wam za to, że przed laty przenieśliście nas, aby nas ochrzcić, wychować w wierze katolickiej. Dziękujemy wam za wszystkie wasze nieprzespane noce, za waszą miłość, troskę i trud wychowania. Niech Bóg w swojej nieskończonej dobroci wam błogosławi. Na rękę Ojca Rektora składajmy swoją wdzięczność wam, drogi ojcy wychowateli, wykładaczy i dyrektory naszej seminarii. Dziękujemy wam za wasz wkład w naszą formację ta nasze wychowanie, za waszą cierpliwość ta wytrymku, za dobrotu ta czujność, a także suworość ta wymogliwość. Niechaj dobry Господь винагородить вам сторицею.